lelia prang nilitum pinangan lapuson si inut pen inut nilitum keceng si awareness apandam lo awareness pulotang tela aron akitab aluthui ponpo arong ahem si nitum kedam dam aron alam itum gache thandam dam la 6 schedule ko pima lapen ilitum apan ko poson sinang kerai koma lapen apot ilitum apan ba ilitum along ri la poson aja kong du punitum ke thandam la bangso nang ke thanang ki mumalong nang ke japon ke la lo ke chengsi la 6 schedule pu a mek nang pa prangal halo itum ake hai sarjai kathar IAS retired officer lo lapen alang li pena jokes nilitum da charli dun lo lapen aprang nilitum kache song dolang halabang so ho nilitum a song sing that pen 6 schedule implementation committee saying that pen puthot nilitum jakong kache pherang je phan nilitum song ko rapli pula bangso ka chinglo mutado aso song ko rapli pen nilitum pinangan temra petlo movement ka do kavitame la voter list dasemet 6 schedule to the constitution of India paragraph 2 sub paragraph 7 andeng pi hini andeng so troksia teng pen council along voter list selam nangji athema influx ang tan pen kopia posi vang varet pen ilitum along linang cherai hu thoya so kali dia tum non tribals the so called non tribals atum Bihar UP West Bengal and Parta Bangladesh pen foreigners atum kopia podak nang vang hu polotang te ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke jatum EMCM pen chenglok MAC secretary joint secretary principal secretary atum methang aron ka cheot e pen apot si niltum claim nang ko la pen apot aroning chapdam pamilo polotang te 1951 Karbi Anglong district council rules la ke governor se ka pinchong la pen halabang so hot temporary aphat chot 1952 ke tum district council long lo la pen district council long that pen api nang tu methang le aron chi pinchong opomat pinyar nian ta pinchong chedat lasi labang so arong pinchong lote tribes atum an ke jokpo athema halabang so angdeng pi hini angdeng so trok along ke tok ke la puson helo nang tum constituency le thakji sita hadak pena jakong enon la pen voter list le pinchong ita hadak pen le jakong enon la pen komat sikar japji ma pusitame halabang so paragraph 2 sub paragraph 6 along ateng pen jakong enoi pulo delimitation of the constituencies preparation of electoral roll for only council elections and then hala isidolang who are eligible to contest in the council la komada bang pustum sikang kitholong po la ke clear alam lo paragraph 20 long tribal area pu et lo posi tribal along ri pu nang kai pi ada phi lote komalo ke thur ponte tribal lo aron chi pinchong arong pinchong dat lo polotang te ilitumsi jokpo lapen ilitumsi langpo lapen boreng ki pia jakong antame paragraph 20 ben sintum enpo tribal area means all the tribal should have the capacity to enjoy the right which was already been enshrined by the 6th schedule jo 6th schedule aja kong pen ne itum hanang pitang an mangke itum long po lapen itum customary law dolang lapen land rights antame la paragraph 20 pensi jongpon be anang pu dak sikito tribal area dak non tribal area putok te gedi itum logic kachini nai bangala lo non tribal area putok te paragraph 20 long ke kopi positok te dat polutang te la ka methang India lo bang methang state do lo amethang government of India pen bang sik dang piat lo sedame itum phan ke dak sinang sik pidang lo posi itum bang sinang panong pichalo pinangan atum ke ka confuse lang paragraph 20 long ke tribal area putok chede kona tum si bang so tum fu joglong le puke tok are paragraph 2 sa paragraph 7 long si jakong duelo tribal atum la si tribal atum pini ladak nitum SSIC long nanga chitong don itum adivasi akhe pen ta do munda tum da do atum 5th schedule pen sa atum nang chikong lo la pen alang tum ke district council kim rang rea ko pen sinang ke dudun 19 latum lo non check dam lo pote 1936 1938 1939 len pata tu latum lo mikir hills pu ala seng sia perang bandala tum ke dutang atum lo masila tum non 6th schedule implementation committee along pini chopha pon pen latum lam tanang ningje dum lo lapen itum ta welcome pon lo deng pon lo lapen lapu latum ke lo that akhe tum lo la khot kutia side borlengri
alom sikitu atum lo tasin itum labangso SSIC pen akemang pon ke lahan lo itum tribes atum an chingrum pet nei tribes atum an chingrum pet an sil itum along ri jokonji tasi paragraph 20 along pulo aber lang lo pote itum ajak tum ki pulo constitution ka interpret chok che paragraph 20 tenge tribal area pusi Karbianglong area pusi ki tokle aber ke ente tribal area pu pipot lo pulo tangte arong pisi itum lang nam nang pu Karbianglong phansi itum Karbianglong district ke nang pilo setame halat 20 a paragraph arlo si itum ta tum koklo lasi paragraph 20 pusi ilitum pu ponder tin lasi la son dak taksin itum recho phanda memorandum pidam lo recho rong arak capital city pusi non pu modern hotke rong arak recho aprang arecho phansi itum memorandum pidam lo je recho tum phan 6 sidula teng pen midu kirung ajakong latum phanta sikai si de sikai si percentage a hisab pharong bong pen sikai si an ba ke tum pinangji lalu pulo tangte recho tum hadak administration system itum ateng pen kang sai aron la pen kinangjia son an tame haladak alang tum ke claim ke dam jo ikepo la pen transportation akeng pen sikidam dam non tadi non council tum lang lobon bolero ne son sepi sidame tum bangke ba sinai la tum phat athe lin dokpo kado kabe tum tadu lason sini tum claim olo anpar dame long liaron dan non taki chok sia long liaron si an bom lang lasi di Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 lake Assam atum phansi bang hala bang so ka pinchong lo non da lata repeal nang lang nitum pu bom lo mikir hil Lands and Revenue Regulation la so teng pen si implement nang an ting long so tum sil tum long lak la han lo yo il tum bang ke